Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Non akai lake digital akai. Digital akai along kenangji lake digital media henlo. Bangso digital media sitame keduk kesung do-an sitame cherap cheto ponji aphan pura kedamtang 2023 aningkan Karbi Anglong Digital News Forum amahang pathek ponlo. Laso ateng pen aru arim kedoji aphan pura along along Karbi Anglong Digital News Forum aru seng ponbom vangbomsi puthot kedamtang Phaikuni niphai 21 arni lethot sitame Hidipi along KDNF Borjan aru amahang pathek ponlo. KDNF tiripi amaiphu Retis Rongphar kejapon amei along KDNF lamjai sarpo Chandra Sing Rongpi, KDNF dihin chunbang Ezekiel Timung kachetongdun along aluhi aman pen KCS Borjan aru amaiphu Bidya Sing Teron, KSA kongchunbang Desoi Teron, rat asai klembang Sing Timung pen danglok ke-ongdung pherangke klembang chetongdun. KDNF kopi athesi amahang kepathek nangkok ma, bangso aphuthak lamjai sarpo Chandra Sing Rongpi ahin pensi klardak alamthe than ponlo. Bangso aphi KDNF Borjan aru along kejaponji aphan pura sarpinpo Tisso aphan maiphu kepek pon along Ritika Teronpi lapen Amar Sing Bey aphan dun maiphu, Harsing Teron aphan chunbang, rap chunbang aphan Biren Teron pen danglok kaprek kaprek atum aphan kenangsot arpu pek pon rinti. Mei along kachetongdun aluhi atum pen pherangke atum keklem kedam pen danglok Karbi Anglong apherangke atum keklem kedam along kaike dak kacherapdunji aphan arjapdun thipji. Athe kedamtang penang apor pen nelitum Borjan ahavar along pherangke asong amahang pathek nangji puke ning kehang asonlo pusi aseng arlo alamthe chepaklangdun rinti. Laso pherangke arong ke nelitum aphrang manda karitang thengpi arong, lasi la Borjan angkang mantangte Hidipi ladak atok anu kedon duk kesung an. Laso along abangke nelitum abang alanglitum laso lamthe kiri pen kepaklang pon thekji aphan alangtum along kan kepaduk nelitum la Borjan jutang ahavar amei lapen rat do-an sitame nelitum abangke pini dak nelitum do, kaprek kaprek asong pen dak dak dak, nelitum agi nangchetongdun do. Lasi neli hoi pen tame alanglitum laso keklem kedam along ke arjap thip pen mesen met laso alamthe kepale pon thek abangke nelitum alanglitum along ta arjapdun klutlo. Not only dak Borjan jot kalilo, ilitum kaprek kaprek homoisa do, halaso along sitame dak media person atum klem rapet akorte ingjir atum pen sitame, ilitum kaike non kedamtang apor lasonsi klem rapet nam rapet nangpo, ilitum akhei atum kepapi hu pen kepaphrang dunji aphan ilitum longri longpat pen danglok kaprek kaprek laso kepaphrang dunji aphan isi klem rapet nangpo pusi nelitum ahin pen message choningri-lo. Lapen dak media keklem akorte ingjir atum aphan choningri-lo, nanglitum sitame pini pen kadokave nanglitum aphan pini dak aro amei seng ponlo, nanglitum isi responsible alongsi dolo. Lasi nanglitum ahok a-report laso juntu ground zero report ateng nanglitum kaike sitame soteng piponpo pusi ningthe dolo. Dak Hidipi havar pen isi bang nangpu rat asai klembang pulo. Laso hisap pen neli pudun atum abangke nangtum dak digital, Karbi Anglong Digital Forum, News Forum pu kis, laso dak Borjan abran nangseng abang ning arongpiklo. Ako headquarter Hidipi along nangbipo neli. Hidipi arat hoi ning arongpiklo. Athe neli chinidamlo ba akha damlo je, nelitum Hidipi havar mate Borjan havar tame prapjin pen Hidipi Borjan along pine pine dorkar an ba kecheng kene kis kejoi akam pare kesung akam pare tirthe dang mate Karbi Anglong nang prapjin pen pachini thekpo pusi neli ning arongpiklo. Halapu pherangke athu keklem kedam nangji pen danglok sai keklem along kaprek kaprek atum nangkipudun nangkejongdun sitame doji. Lahai lahai abangke ning chibi ponpe ra rat aphan ahokpet apherangke keklem ponji aphansi ilitum bor-i pon nangji pura maiphu alamthe along pen KDNF maiphu Retis Rongphar pen ningje pon. News report, KTV News. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Upper Deopani Bohakangtui pathu aklam along BJP mass joining amei mesen pen pachunpon. Sonsi amei along don 500 sose arat atum methang rachari asong pen che-osi BJP along chepokdun rinti. Amei along jasemet APHLC lapen Congress atum methang asong aphan ning chethe kave ajoksi pini sai jokji BJP along chepokdun nangkoklo pusi chethanpon rinti. J.I. Kathar pen rat an Ingti a leadership ning kedokde ajoksi BJP along chepokdun rinti puta alanglitum pen chethanpon. Adunthu amei along alohi sarpo aman CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Richard Tokbi, Roland Killing, MAC Sorbon Kumar Telenga pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. বেলেগ বেলেগ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা ইয়াত কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ইয়াত যোগদান কৰা হৈছে। আজিলৈ চাৰিবাৰ হৈছে এই সমষ্টিত, MAC সমষ্টিত যোগদান কাৰ্যসূচী আমি লোৱা হৈছে। আজি টোটেল 502 পৰিয়ালে আজি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰিছে আৰু ভোটাৰ হিচাপে প্ৰায় 2000 ওপৰত হ'ব। 2000 প্লাছ হ'ব, 2000 ওপৰত ভোটাৰ হিচাপে আজি যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে আজি বেলেগ নহয়, যোগদান কাৰ্যসূচী এনেধৰণৰ কালিও আছে, যোৱাকালিও যোগদান কাৰ্যসূচী আছে, আজিও আছে আৰু কালিও থাকিব। নিৰ্বাচন সমষ্টিত কালি যোগদান কাৰ্যসূচী আছে। প্ৰত্যেক দিনে বেলেগ বেলেগ সমষ্টিত যোগদান কাৰ্যসূচী হৈ আছে। ইয়াত যিটো দেখিছে, যিটো ৰাইজে ওলাই আহিছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ কংগ্ৰেছ আৰু APHLC শূন্য হ'ব যেন লাগিছে। কালি লিডাৰ্ছ এইজন দুজনমান থাকিব পাৰে, কিন্তু এতিয়া আপোনালোকে গম পাব, সোনকালে গম পাব, ভাল খবৰ। News report, KTV News. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi Karbi Hemtun along Phaikuni niphai 20 arni longri 12 sar habe amei lapen hima longri asar atum chelangsi non malom West Karbi Anglong arlo sorkar pen longhong kepathiji ahukum kipipo alam aputhak chedondunde pusi lamthe paklangpon. Pulotangte, idon don ahem si, mane hem ke jon 4 kethat ta do, jon 3 kethat ta do, jon 2 kethat ta do. Pulotangte non laso aphrang operation pilap, pathi pilap, lake chiyun along puta basise, lake akejoi puta basise, laso ke apilap do pulotangte, Karbi atum, Honghari atum konatsi kedopo. Lasi laso abangke, pini okol Karbi Anglong puchot kali, labangke, Karbi Anglong angkang abangke, ini ta bonvek nangpo, sitame Assam arlo kedo Karbi atum sitame itum kanghon abangke kenangsot, athe latum sitame, chiyun chuku choklidet, pen Rongker choklidet, Biswanath alongri kedo Karbi atum sitame chiyun darlidet, pen ke Rongker darlidet. Pulotangte non laso aphrangsi laso along abang apilap, pulotangte, konatsi non sega pipo. Karbi atum ke hako pirthe longle kangduk ahut pensi tame chojun, choku, Rongker, rong-op lapen kaprek kaprek segar kli along sitame longhong ke kenangsot. Lasi ningkreng ningthi nangkeleji apor chojun Rongker nangkele apor ahut lahai sai langno klempon longle pusi longri 12 sar habe amei atum pachinipon. Athe kedukdet atum chojun aphan tame aphong aphong ke chonam un-e. Lapen kedukdet atum ke longhong chopangreng chot pensi hem kechelana atum ta dokok. Lasi labangso aron kepaklangpon apot Karbi arat atum kedo adim an ke longhong pathipon longle pusi lamthe paklangpon. Lapen order che-withdraw pon thuvek nangji pusi lamthe paklangpon. Pen ke, undan ke prapen, Team Karbi Anglong atum, labangso order abang chiri-remove tura, mane kaprek lamkar chipi tura pini pen ke, laso abang ap-elo, pachethang abang si choniri lote, non rat atum sok kero apor, kesung thektik thektik kali, non nelitum area along abang kepar nisi, laso order karjulong per habit lo, program lo, aju ina rang lo, ano abang sa yang, pulo tangte ke la kidok cuma, cuma lo ino nadai, cuma lo ino dapat pengko. Lasi laso abang ke, council atum abang sitame choniri lo, Team Karbi Anglong choniri lo, lasi kenangsot apor si nelitum la longhong, alonghong abang ke, Karbi arong an ke, pangreng long nangji, athe nelitum ke pini chot kali, penap chot kali, ha mat tune pen, arnam pen thangra, ni mar kong pina, nelitum ke non chojun karkli ke, non a January pen ke chojun karkli po, rong. Labangso alam hor kechodut ke, longhong kepatu rinti pen aduhok atum alonghong ke kithi tame dolo. Lasi halahai alonghong a-compensation pipon nangji puta lamthe paklang ponthu. Pherangke amei atum longri 12 Sarhabi Amei meiphu Mensing Teron, kongchunbang Hemari Engleng, pachethang chunbang Rupsing Timung, bidisar Longsing Rongpi, dun meiphu Rajen Kathar, Hima Longri asar Joyram Enghi lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Hong do, hanve do, vo do, kethat ponji lasi. Laso along non abangke pani tumi ason ke Hongkram along pachiri pachiri hai. Non hala Hongkram along DC nangsun phlutlo, anke dak OC atum boitha, OC atum rong ju lut throklo. Hala komane hem along abangke direct tongtong ne lo, kove lo, kokdamlo, content si social along ho. Anke pachi perbuk, anke ok ta jo longle, a-ok ta cho longle, ate lake malo non adai ko. Lasi laso abangke nelitum ahin pen sodak chuningrilo, government atum aphan sitame, nanglitum pini angbong laso abang chirimuk ra, penang abangke nelitum government pen laso abang kiu thai-etlo. Laso alam klar, kadokave Karbi Anglong atok anu arat aphan pachini aphansi nelitum ahin pen chuningrilo, athe nelitum labang nangkroi thekthe, government atum nangtum jat asai deng name, sita longhong kepon pu abangke nelitum nangkroi thekthe, lason abangke nelitum government aphan sitame chuningri thoi tholo, un an ke prapen pini angbong nangtum news kipira, lam klar kipira labangso arong, hala kelos ahormu sitame, kelos tangan along, kelos atum aphan sitame kechipi patumi ason, a-contact contact thilo, chuta longle pim nangbu, halaso along aphan sitame government pen nangtum labangso compensation chipi nangji. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.